Kalau dak sakik-sakik bara lo umua ni, Nai? Kalau dak sakik-sakik, ya lah, umua awak kini alah 41. 41. Umua lah bara, Pak, umua? Umua 75. 75, tapi bisa, masih bisa ambo Honda. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ande mande. Basuo kito liak sanak. Jadi di video nan kini ko sanak, kito lah tibo lo di Jorong Balai Pandan Nagari Cupak, Kacamatan Gunuang Talang, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, mode apo lo pesonanyo di kampuang iko sanak? Mari ikuti Mimin sampai salasai. Mimin lah panasaran sanak. Iko nan partamo kali Mimin kamari sanak yo. Dan mode biaso sanak, lanjut, lanjut, lanjut. Onde sanak. Seperti biaso sanak, mari kito mulai perjalanan kito di kampuang nan iko sanak yo. Jadi, sabalun kito lanjuik malangkah ka muko, mari kito badoa dulu. Semoga seluruh penonton yang ado di channel YouTube ko sanak dalam keadaan sehat-sehat walafiat, dilancarkan rasakinyo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah tu dilindungi dari godaan setan yang terkutuk sanak yo. Sudah tu ciek lai, kapado dunsanak kito nan masih bajuang mancari jodoh, baiak mancari laki, baiak mancari bini, semoga sacapeknyo basuo jo pasangannyo. Ha, ado lo tambahan saketek sanak. Kapado dunsanak kito nan masih terbaring di rumah sakik atau yang sadang sakik bagai, semoga sacapeknyo diangkek panyakiknyo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mari kito lanjuik sanak yo. Jadi sabalah kiri kito sanak, padi di kampuang iko sadang manghijau sanak yo, sadang manghijau. Kalau di sabalah kanan kito baru batanam, lebih kurang saminggu sanak yo umuanyo. Lebih kurang yo. Nah, kito lanjuik sanak. Deh, sanak. Rancaknyo pamandang ka sinan sanak ah. Di ujuang banyak batang karambia. Tapi sanak, kito idak ka sinan doh sanak yo. Mimin kamari se. Ko kito basuo jo jalan basimpang duo. Ha, kito ambiak ka kanan sanak yo. Kito ambiak ka kanan. Ha, kito kamari sajo. Ha, ko sanak. Tu langsuang se kamari sanak ah. Kalau di balakang tadi, kalau di balakang kito posisinyo mode tu tadi sanak. Tu. Sinan tadi kito sanak yo. Pas baru masuak kamari. Tapi kini ka pai kamari sanak ko. Oi. Iyo lamak bajalan-jalan di kampuang ko sanak. Bernapas kito mantap sanak. Sege kita bernapas sanak yo. Ha. Karambia se sampai ka ujuang sanak yo. Jadi Nagari Cupak ko terkenal karambianyo rancak untuk randang sanak yo. Nah, ko ado rumah pertamo yang harus kito kunjungi dulu sanak yo. Ha, lai ado ibu-ibu duduak situ sanak. Kito ajak maota-ota yo. Lah, assalamualaikum, Andeh. Waalaikumsalam. Haha, ni. Dak pai ka sawah kini lah doh. Indak pai ka sawah kini doh, libur kini. Libur, libur, mantap lah nyo. Jadi, apo namo kampuang siko, Ndeh? Oh, Balai Pandan. Balai Pandan Jorong, nak? Jorong Balai Pandan. Jorong Balai Pandan, nah. Nagari Cupak. Nagari Cupak. Kecamatan? Kecamatan Gunuang Talang. Jadi, namo kampuang kaciaknyo Surawateh. Surawateh, ya. Jadi, masih masuk Kecamatan Gunuang Talang, ya? Masuk. Laweh, ya? Iya. Kalau caliak siko, Ndeh, banyak batang karambia nampak dek awak siko. Ah, kok batang karambia, iyo banyak siko mah. Terkenal karambia Cupak, Ndeh, ya? Ah, iyo. Kasabutan bana dek urang mah kalau karambia Cupak. Iyo, iyo. Umua lah bara, Ndeh? Ah, umua iyo lah lanjuik, ya. Lah 70 kurang 2. Masya Allah, lah 70 kurang 2. Iyo. Tapi masih sehat, ya. Alhamdulillah. Ya, sehat selalu, Ndeh, ya. Alhamdulillah. Ah, kalau yang sabalah, Ndeh, bara umua lah tu? Umua lah iyo kan 77. Ah, lah bara kiro-kiro tu? 50. Iyo. Kurang saketek alun pandai, betek lah, nak. Betek lah. Ah, kalau ko bauni, nak. Uni lah bara lah yang abih tu, kalau dak sakik-sakik bara lah umua ni, ni. Kalau dak sakik-sakik, ya lah, umua awak kini lah 41. 41. Mari kito lanjuik kambali, sanak, parjalanan kito di kampuang nan rancak ko, sanak, ya. Jadi, Mimin sangaik panasaran, sanak, ya. Mode apo jalan ko sampai ka ujuang? Kira-kira buntu atau tembus, sanak, ya. Daripado kito panasaran, sarancaknyo kito langsuang se ka ujuang, sanak, ya. Yo, mang rancak siko, sanak. Jadi, di muko-muko rumah ko, sanak, langsuang bakaco jo padi. Ha, nampak, sanak? Ha. Masya Allah. Kiri kanan padi sadang manghijau di siko, sanak. Iyo, lamak raso tingga di kampuang ko, sanak. Ha, ado wawau, sanak. Ha, nyo sambuik Mimin, sanak, ado wawau, ah. Sambutan yang meriah. Assalamualaikum, Dek. Ya. Pai ka ma, Dek, tu? Lah, pai pulang kini. Oh, pulang yo elok-elok, Dek, ya. Ya. Kau pai kateh, Dek. Ya. Tu lanjuik, sanak. Ui, rumah ko bawah iyo, sanak. Tadi sia lah kateh, sanak. Ui, Masya Allah, rancak di siko lah, sanak. Ah, padi ko, sanak, ah. Marato, sanak, eh, manghijau, ya. Samakin panasaran Mimin, sanak, langsuang se kateh lai. Ha. Ui, sangaik luar biaso, sanak. Jadi, nikmat mana lagi yang engkau dustakan, sanak, ya? Ah, iyo rancak kampuang ko. Oh, sadik lah, sanak, ah. Oh. Manghijau. Tapi dak ado kito suo jo warga lah, sanak, eh. Mungkin warga bagian yang di siko pai ka ladang, sanak. Pai ka ladang jo pai ka sawah. Mak. Izin wak kateh, Mak, yo. Kito dak sinan lah, sanak, ah. Mimin panasaran yang ado di ateh tu, sanak. Kiro-kiro, mode tadi biliak kiro-kiro jalan ko buntu atau tembus. Kito buktikan kateh, sanak, yo. Jadi, di bawah jalan ko langsuang rumah warga, sanak, ko. Rumah warga. Ondeh mandeh. Posisi rumah tu, sanak, ah. Yo, rancak bana posisi rumah tu, sanak, ah. Samo jo rumah yang di bawah tadi, bakaco jo padi atau jo sawah, satiok jago lalok mah, nampak langsuang sawah, sanak, yo. Masya Allah. Yo nikmat bana sanak iduik di desa ko. Ah, ko. Bagi yang tahu sanak, kalau Mimin pasti tahu ko untuak a lah kiro-kiro ko sanak, ah. Untuak a lah kiro-kiro sanak. Hah? Sobat ngarit. Ha, sobat ngarit sanak yo ko. Untuak taranak sanak yo. Ado onda lalu sanak. Ah, model ko lah sanak ah, pesona yo. Di kampuang. Tu. Pak, kama Pak, Pak? Ya. Ndak ka mota, Pak, jawab ka. Maambiak syuting lampu tu jalan. Ah, iko untuk YouTube namonyo. Iya, iya. Buliah lapeh taragak perantau yang jarang baliak kampuang. Ado pesan-pesan untuk sanak awak yang marantau dak, Pak? Ado, ado, alun ado lai dapat, ya. Ndak badoaan sehat gak saketek? Ya. Sehat se yang parlu, Pak, ya. Ya, sehat. Ya, Pak, makasih, Pak, ya. Ya. Umua lah bara, Pak, umua? Umua 75. 75, tapi bisa, masih bisa mambawa onda. Masya Allah. Jauah kato mambawa onda nah. Jadi buntu jalan ko ya, Pak, ya? Iyo, buntu. Buntu, ya. Jalan ko memang lai lapang, tapi tingga rumah awak ko nyo. Oh, bukan awak punyo, Pak. Iyo, iyo, iyo. Wilayah ko awak punyo. Oh, ya, Pak punyo, ya. Buntu, ya. Tapi ya panasaran, Pak, bajalan se awak situ lah, Pak. Iya. Terima kasih, Pak, ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi, sanak, kan lah terbukti sonta sanak, ah. Jadi, kecek apak yang tadi tu, jalan ko buntu. Tapi panasaran je Mimin sanak, ah. Mimin tagak di sinan ko, ah. Di umah apak tadi tu kecek baliau sanak, tu dek kateh. Kito sorok jauah se rumah apak tu sanak, ya. Lah 75 umua, ya. Garese masih rancak apak tadi tu sanak. Masya Allah, yo luar biaso siko sanak, yo luar biaso. Ha. Padi manghijau, ha. Kito sorot yang bagian ka lakang tadi sanak. Ha. Ha, dari situ Mimin tadi sanak, alem pak sanak. Ha. Tu tadi mah. Kito sorot sakuliliang, ha. Caliaklah. Nikmatilah dunsanak. Ha. Ha. Nampak. Ha. Ko ake sanak, caliak sanak. Ko musola model. Iyo, nak. Ah, iyo sanak. Musola, yo, yo, yo. Di siko tampek beribadah sanak, ya. Ah, mungkin itu rumah apak yang tadi tu sanak. Tu mungkin nak. Tu. Ah, jadi jalan ko sanak buntu sampai di siko sanak, ya. Ah, sampai siko jalan buntunyo. Jadi dak tembus jalan ko rumah apak yang sobok jo onda tadi mah itu sanak. Ido yang rancak lah posisi rumah apak sanak, ya. Dan mungkin sanak sampai di siko dulu sanak perjalanan kito di hari ini. Dan terima kasih banyak alah mengikuti Mimin baputa-puta, bepetualang, bajalan-jalan, ha, di kampuang, di dusun-dusun ko sanak, ya. Dan idak bapanjang-panjang kata mukadimah lah sanak, Mimin ucapkan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.